sort des profondeurs et des ténèbres saintes, comme un jeune soleil sort des gouffres marins, blanche, laissant couler des épaules au rein, ses cheveux où nageaient de pâles hyacinthes. Une femme surgit. Son manteau radieux revêtait son beau corps d'une pourpre vivante. Des abîmes d'amour, de joie et d'épouvante, où sombrerait l'esprit des hommes et des dieux, s'ouvraient terriblement dans ses larges prunelles, et les villes, les champs, les cimes, les déserts, la mer prodigieuse et l'infini désert semblaient se réfléchir et disparaître en elle. Et lorsqu'elle parla, son ineffable voix, unissée aux échos des lyres et des sistres, le souffle des baisers et les râles sinistres, de la haine et le bruit des vagues et des bois. Marcheur pensif, enfant prédestiné qui nie les songes et l'espoir de ton cœur puéril, tu vas, émerveillé des floraisons d'avril et des soirs frissonnants de calmes harmonies. Tu regardes avec des tendresses d'amant les nuages légers ouvrir leurs ailes closes à l'aube, et comme un vol de flamants blancs et roses s'élever dans les champs du ciel éperdument. Volontaire captif de l'éternel omphale, tu parles bas aux vierges chastes et tu sais faire chanter aux corps ardemment enlacés des hymnes inouïs d'impudeur triomphale. Ton esprit altéré de désirs immortels épuiserait encore la coupe des prières. Ta parole dément tes attitudes fières et tu t'es prosterné devant tous les autels. Mais toujours au milieu de tes extases vaines, le mensonge des dieux et des lèvres te point, et tu verses, déchu d'aimer ce qui n'est point, tous les pleurs de tes yeux et le sang de tes veines. Si tu n'étreins que des chimères, si tu bois l'enivrement de vins illusoires, qu'importe. Le soleil meurt, la foule imaginaire est morte, mais le monde subsiste dans ta seule âme. Vois, les jours se sont fanés comme des roses brèves, mais ton verbe a créé le mirage où tu vis, et je nais à tes yeux de tes regards ravis, et je garde à jamais la gloire de tes rêves. La forme s'effaça, la parole se tut, et délivré du poids antérieur des chaînes, l'homme plana plus haut que les heures prochaines, et comme tout, canot, cité, temple abattu, s'enfonçait lentement dans la brume amassée, sur le fond ténébreux des êtres et des temps, pure clarté, pistille de rayons éclatants. Il vit s'épanouir la fleur de sa pensée.